Tere head Soccerline.ee lugejad ja Viaplay vaatajad. Mul on hea meel teada anda, et koostöös Viaplayga toob Soccerline.ee teieni peagi päris mitu video ja ka tegelikult ka kirjalikku lugu sellest, mis toimub Viaplays, mida teevad näiteks kommentaatorid, kuidas üldse ülekanded vaatajateni jõuavad. Ja täna oleme tulnud tegelikult siia samasse kommentaatorite boksi selleks, et hakata rääkima just kommentaatoritest, kelleta otseülekanded Viaplays kindlasti nii head ei oleks, kui nad on praegu. Nii et hakkame aga pihta ja vaatame üle, kes jalgpalli Viaplays kommenteerivad. Tere ja oma ilusad teisipäeva õhtud kõikidele jalgpallisõpradele. Viaplay jalgpallikommentaatorid on kõik moel või teiselt Soccernetiga seotud, kes ametlikult, kes mitte. Selge on see, et kõigi kommentaatori karjäär sai alguse Eesti vutti kajastades. Mõnel on meeles väga täpselt kindel mäng, mis esimesena vaatajateni sai toodud. Teisel on meeles hoopis füüsiliselt valus kogemus. Üks mees alustas üldse oma karjääri raadioreportaasiga. Kõige esimene kommentaator tööotsi ei olnud üldse mitte televisioonis, vaid raadios. Ma olin Eesti raadios sporditoimetuses selline sell, esmalt õpipoiss, siis sell, meistriks ma seal ei saanudki, meistriks tuli hiljem mujal õppida. Ja see oli 2005 suvel. Jalgpalli vahendasin esimest korda otse-eetrisse Tartus, Tamme staadionilt, selle vana logiseva raudtribüüni mingilt ülevalt nurgast. Oli ilmselt kas Tammeka või Merkuuri mingisugune mäng. Ma ei mäleta täpselt mis. Ja see oli esimene kord, kui ma otse-eetris jalgpalli vahendasin. Aga televisioonis esimest korda oli siis 2007. aasta lõpus, kui, julgen öelda, legendaarses telekanalis Kalev Sport sai Premier League koos Kaspar Koortiga kommenteeritud. Esimeses mängus üks osapool oli Chelsea, ma ei mäleta, kes teine oli. Aga esimene mäng oli see ja sealt see kõik peale hakkas, nii et esimesest telereportaasist on siis saab sügisel kuskil 15 aastat möödas. See oli esiliiga, maardus, vihma sadas, pime. Ei olnud väga hea, et ma pärast seda ülekannet kuulasin järele ka ja ütlen, ma sealt võtsin päris mitu märksõna, mis ma kirjutasin omale paveri peale välja ja mida ma siis edaspidi toonitasin oma ülekannetes väga mitu korda, et ma ei kordaks neid. Näiteks lihtlaban asja, et vaata ja näeb ka pilti, et sa pead ikkagi sellest lähtuma, et sul ei ole vaja iga kord öelda, et siin on nüüd keegi palliga. Inimene ju näeb ekraani tagant ka, et kus kohas see pall enam-vähem on ja siis hakkadki natukene selle ennast suunama, et mida rääkida ja kuidas. Muidugi ka väga palju parasid sõnu tuli esimese ülekande pealt välja. See oli seoses Soccernetiga. Ma arvan, et see oli mu esimene. Mul oli kaks esimest, olid minust sama mäng mingi paarikuuse vahega, nagu et esimene teine ring. Esimene oli vist siis Santos tulevik ja teine oli tulevik Santos, ehk siis Viljandis oli teine kommenteerimine. Enne esimest kommenteerimist ma olin räigelt närvis, ma mõtlesin, et ma kiindelt ei tahaks seda teha üksinda. Ma algul tahaks ikkagi kellegi kõrval olla, aga otsisin veel niimoodi, et tund aega ja mängu on ikka veel, käisin kõik mingisugused raulid ja kõik natukenegi sõbrad, kes on kunagi kommenteerinud, käisin läbi ja keegi ei saanud ja see on pidi üksi minema. Aga ma ei mäleta, kuidas mul läks, seda ma tõesti ei mäleta. Nüüd siin vahetus ära, aga tuleb 59. minutil Nõmme Kalju oma esimese vahetuse teeb. Ma arvan, et see oli vist 2020 sügisel siis äkki, kui teivasüppimatid lendasid ja räige padukas oli ja nii külm oli ja tuul ja kõik halvad asjad. Ja mäleta, et ma olin selle mingisuguse presendi katuse all. Nagu ma arvasin, et kui ma olen katuse all, siis mul äkki vihma peale ei tule, aga vihm millegi pärast tuli nii pidi. Mulle nagu mitte ei tulnud ülevalt alla, vaid tuli nagu otse näkku. Ma ei teadnud, et vihm saab nagu valus olla füüsiliselt. Aga oli päris valus ja päris naerakas ka vist tagant järgi. Oi, nüüd peab tagasi kerima päris 10 aastatest mitte, aga kuskil 2014-15 või millal meil tuli Premium Liigas jalgpallide ülekannete tootmine ja tegemine, siis igale mängul oli vaja jalgpalliliidul kommentaatorit leida. Ja kuna ma tolle ajal ka töötasin jalgpalliliidus, või see isegi oli natuke enne seda, kui ma jalgpalliliidus töötasin, siis Mihkel Uibalaht võtsis minuga nagu ühendus, kuna ta teadis, et ma jalgpallimaastikul nagu tegutsen ja mulle nagu rääkida meeldib, siis pakkus ka mulle sellise võimalus, et kas sa tahad tulla kommenteerida Tartu Tammeka ühte kodumängu. Ja see aasta äkki võis olla 2014 või 2015 kuskil seal kandis.
Ja siis ma mõned aastad kommenteerisin Eesti kõrgliigat, premiumliigat. Kuniks siis ühel hetkel Marko Kaljuver Kanal 12 Eesti meediast võttis minu ühendust ja pakkus mulle välja võimalus kommenteerida La Ligat. Tegin kolm proovimängu ja sealt edasi järgmiseks kaheks aastaks oli neil ülekande õigus Serie A Itaalia kõrgliiga peale. See minu lemmik jalgpalliliiga teatavasti ka on ja siis kommenteerisin Kanal 12 mõned aastad enne kui ma nüüd Viaplaysse siis jõudsin. Kui Ott, Kasper ja Rasmus on ka igapäevatöö mõttes jalgpalliga tihedalt seotud, siis Silver Lulla on siin kohal erand. Ja mitte lihtsalt. Kui järgmine kord lendama lähed, siis on suur võimalus, et sinu lennuohutuse eest vastutab ka Silver. Jah, kuulsid õigesti. Lulla on igapäevaselt lennujuht, kes nii, nagu nimi ütleb, juhib lennuliiklust. Pealt näha kardinaalselt erinev valdkond jalgpallist, kuid kas ikka on? Paralleel on mõlemas töös. Ma jälgin ekraani, mõlemas töös ma kasutan mikrofoni, kõrvaklappe. Et kui lennujuhtimises tuleb jälgida Eesti õhuruumi, jälgida kus kohas tulevad lennukid, kuhu nad lähevad ja et nad kellegagi konfliktis ei ole. Aga samas sa pead seda kõike ikkagi hoomama ja ka ette nägema. Siis jalgpalliplatsil kommenteerides täpselt samamoodi, et ei piisa ainult sellest, et sa jälgid, kus pall on, vaid sa pead täpselt samamoodi suutma tuvastada, mis võib järgmised 5 või 10 sekundit meile ette tuua ja ka natukene rohkemgi. Ja samamoodi sa pead suutma tuvastada erinevad mängijad murdosa sekundiga, et mitte öelda valesi nimesi. Ja siis need kaks asja oma vahel niimoodi paperile panna kõrvutada ei ole väga erinevad, tõesti. Aga ütleme, kui jalgpalli kommenteerimine on üldiselt ikkagi lõbus, siis lennukite juhtimine on pigem väga vastutusrikas ja tõsine asja. Et seal nalja nii palju ei ole kui jalgpallis. Kui Silver Lulla puutub igapäevaselt kokku rahvusvaheliste lendudega, siis ülekannete mõttes on kõik Viaplays kommenteerivad mehed rahvusvahelist liiklust vaatajateni toonud. Seda siis mõistagi jalgpallilises mõttes. Samal ajal on Ott ja Kasper Soccerneti portaalis erilise fookuse just kodusele jalgpallile sättinud. See annab võimaluse näiteks Premium liigat otse staadionil kommenteerida. Mis vahe on üldse staadionil ja kommentaatoriboksis reportaaži tegemisel? Kui suur vahe on koduse jalgpalli ning rahvusvahelise jalgpalli kajastamisel? Staadionil viibides kogu see värske õhk, kogu see atmosfäär, see jõuab nagu otsesemalt minusse sisse, ta mõjutab mind, ma tunnen seda. Aga teine nüants, mis on veel olulisem, on see, et ikkagi just nimelt selle mängu vahendamise täpsuse ja nüansi rohkuse huvides on staadionil tehtud reportaaž oluliselt minu mõelest ikkagi parem. Ma näen tervet väljakut. Kui ma teen monitorreportaaži, ma näen ainult seda sama pilti, mida näidatakse ka televaatajale. Aga staadionil viibides ma saan valida ise, mida ma vaatan. Võtame sellise näitliku olukorra, kui väravvaht püüab nurgalöögi järel palli ja see on reeglil võimalus ju minna võistkonnal kontrarünnakusse. Aga mida teeb selle ajal telepilt? Telepilt keskendub suures plaanis üldjuhul selle ajal väravvahile. Kelle käes see pall on, näidatakse, kuidas ta otsib, et noh, kas avab jalaga, kas avab käega, aga samal ajal tegelikult olulised sündmused ei toimu mitte seal, kus väravvaht on, vaid olulised sündmused toimuvad samal ajal ju noh, keskväljal, kuhu avanevad selle väravvahi meeskonna kaaslased või võistkonna kaaslased ja seal saab siis jälgida tegelikult selle hetkel väljakul olulise protsesse ja neid ka vaatajale edasi anda. No selles mõttes need maailmad on väga erinevad, et kui ma Eesti liigat teen, siis mu töö on igapäevaselt ju Eesti jalgpalliga seotud. Ma tean, mis siin toimub suures pildis, ma olen kursis mängijatega, tean nende taustasid, tean, kuidas nad on mänginud, tean mingi treenerid, nende käekirjas, et seda infot mul igapäevaselt on hästi palju. Ja siis Eesti jalgpalli tegemine tuleb nagu suhteliselt loomulikult, et see on minu jaoks nagu turvaline keskkond. Rahvusvaheline jalgpall ei ole seda, et muidugi ma ju jälgin kogu aeg, ma olen aastaid jalgpalli vaadanud, nädalavahetused ikka telekas jalgpall mängib, aga kui sa lähed tegema rahvusvahelist mängu, siis sa esiteks ju ei lähe ka staadionile. Vähemalt me siin Eestis praegu Viaplays, me ju teeme peamiselt rahvusvahelist mängi ju ikkagi stuudiast, oma kommentaatori boksist, eks sa teed seda ekraani tagant. Ja noh, see on ikkagi teistmoodi lähenemine, see nõuab väga palju rohkem eeltööd, valmistumist, et olla nii-öelda paremini mänguks sees, tajuda paremini seda olustikku, seda õhkkonda. Et selles mõttes, noh muidugi, et suures plaanis
kommenteerimine on kommenteerimine, aga ütleme, et see, kuidas ma kas või, ma ei tea, vaimselt neid võtan või nendele lähenen, see on ikkagi hästi-hästi erinev. Ja muidugi ka see rahvusvaheline jalgpall, mida Viaplay pakub, on ju noh, täiesti seinas seina. Et kui ma siin aasta alguses kommenteerisin Aafrika rahvaste karikat, siis noh, see oli nagu täiesti tumemaalt. Ega Aafrikas sa ei saa alati ka nagu seda infot kätte, mida suurvõistluste puhul eeldaksid, et sa võiksid saada. Ja siis see on, ütleme, et parajalt nagu peavalu nõudev ja võibolla kui ka endal ka on nagu tihe tööpäev olnud, et ei ole olnud ka nii palju seda aega ettevalmistuseks, mida sa oled lootnud, et sul on. No siis sa tunned ennast seal ikkagi üpris ebamugavalt ja siis proovid anda endast kõik nii, et vaataja lõpuks saaks ikkagi nagu parima võimaliku kogemuse. Maitse üle ei vaielda ning see kehtib ka kommentaatorite puhul. Kas on olemas üldse konkreetseid nõudeid, mida peaks kommentaator täitma? Kuidas hinnata aga olukord Eestis? Igasugune spordi vahendamine, olgu see siis kirjutavas vormis või rääkivas vormis, minu mõelest eelduseks number üks alati on selline tohutu huvi ja palav armastus selle teema vastu. See on kõige eeldus. Klassikalisi käsulaudasid on üpris vähe, mille järgi kindlasti peab käituma. Et iga ühel on võimalik oma käekiri stiil välja kujundada ja niimoodi ongi meil kirev maastik spordireportereid nii Eestis kui ka laias maailmas olemas. Aga jah, kõige eelduseks on enda väga sügav ja pühendunud huvi. Minu jaoks kõige paremad jalgpallikommentaatorid on need, kes on emotsionaalselt mängu juures, kes suudavad mängida oma häälega õigel hetkel, mitte liiga vara, mitte liiga hilja, vaid just siis, kui reaalselt teleka vaataja peaks vaatama oma kogu tähelepanuga ekraani, siis ta saab seal õigelt hetkelt jaole. Hea spordikommentaator täidab eetrit olulisega, aga samas jäta liiga suuri vaikus minuteid sinna sisse. Ma tean, osa kommentaatorid armastavad teinekord ka vaikida minut aega, et see päris minu maitse ei ole. Hea kommentaator muidugi, kui ta on kaas kommentaatoriga, siis neil on oma vahel väga hea keem ja teevad nalja ja suudavad nagu üksteist täiustada, mitte ei vaidle seal oma vahel üksteisega liiga palju. Et ka see asi on minu jaoks nagu oluline. Mulle pigem meeldib jalgpallikommentaatoreid näha kombadena või tuugadena nii-öelda. Kruusvara on ju teadupärast Eestis väga populaarselt, aga mitte ainult nemad. Vajassa rindermitte tuua töötab ka tegelikult täitsa hästi. Ja noh, Järvela Jürgenson viiab leist täpselt samamoodi, et ma arvan, et igale kommentaatorile on vaja kõrvale sellist kommentaatorit, kellega temal hästi klapib ja hästi sobib. Eestis siin on ka meil ju hästi palju erinevaid stiile, et Eesti see jalgpalli kommentaatorid käekiri ongi selles mõttes huvitav, et meil ei ole nagu väljakõnenud stiili. Meil ei ole nii nagu näiteks, ma ei tea, Inglismaal või Saksamaal, et sul on mingi üks koolkond, ütleme võibolla ka mingit samat laadi haridus, mis kõik seda suunab ja viib ja sama stiil, mis seda kõik kasvatab. Meil seda ei ole. Me oleme ise õppinud paljuski ja iga õppija on olnud nagu hästi erinev. Ehk siis need stiilid on ka, kes keskendub hästi palju mängule, kes räägib mingid lugusid, kes teeb nagu rohkem pulli võibolla. Et noh, näiteks see, kuidas Kalev Kruus ja Toomas Vara kommenteerivad jalgpalli, noh, see on, ma ütlen, nagu selles mõttes nauditav kogemus. Nauditav kogemus on ka see, kui pealt näha rahuliku Hiiumaa mehe süda, hakkab jalgpalli pärast nii kiiresti põksuma, et seda on võimalik kõigil vaatajatel ülekande läbi tajuda. Aga vile on suus ja see mäng on läbi FC Kuressaare! Tabeli viimane võistkond alistab valitseva meistri FC Flora 1-0! Milles see tuleneb? Kas tegu on hoopis Hiiumaale pagenud joviaalse saarlasega või on Kasperit mõjutanud hoopis miski muu? Kuigi nii-öelda pind on rahuliks, tegelikult mul on päris palju emotsioone sees. Ma suudan rõõmustada väga palju, sest ma olen üpris optimistliku maailma nägemisega inimene, aga ma suudan teistpidi ka, noh, ma võin minna ka närvi aina. Ja jalgpallimäng, ütleme siis, ta neid asju seal kõik toob kokku ja siis sa oledki seal kõikide nende emotsioonidega. Võibolla tegelikult minu seda kommentaatori stiili ongi mõjutanud see, millist jalgpalli ma olen jälginud. Ma olen noores peale jälginud hästi palju Hispaania jalgpalli ja seal on ka see temperament on kõrgim. Võibolla see on mulle kuidagi siis ütleme nii-öelda varjatult mingisuguse jälje jätnud või mõju annud. Et see on just see ruum, kus ma olen üles kasvanud, kus ongi hästi palju emotsiooni kommentaaris sees. Kui nagu eeskujudest rääkida, siis võibolla üks mu selline lemmik kommentaatoreid on Ray Hudson, kes on olnud pikaaegne Hispaania kõrgliiga kommentaator
ja ma ei ütleks, et ma kedagi jäljendan, sest noh, ma arvan, et iga inimene ja kommentaator peab olema ise ja kui sa ei ole ise, siis sa mõjud võltsit ja kui sa mõjud võltsit, siis see kogemus vaatajaks on üpris halb. Ehk siis sa pead olema see, kes oled ja sa tegema asju, mis tulevad sinu jaoks loomulikult. Ehk siis kui sa hakkad kuidagi nagu kunstlikult, et ma nüüd pean tegema seda või nüüd tegema tema moodi mingit asja, see minu arust ei vii hea tulemuse nii pigem vastupidi. Aga Ray Hudson meeldib mulle lihtsalt selles mõttes eeskujuna, et tema keel on nii värvikas. See, kuidas ta suudab kirjeldada Lionel Messi või ma ei tea, Sergio Ramos on mingisugust tegutsemist nii nagu täiesti ootamatut fraaside, paralleelide, võrdlustega. See on lihtsalt ülinauditav. Ma soovitan kõigile Ray Hudsoni mingit kommenteerimise klippe otsida, sest ütleme, et kui ma teda kuulan, ta paneb mind naeratama, ta toob mulle rõõmu ja see mulle väga meeldib. Jalgpalli ülekannete juurde kuulub ka ettevalmistus. Selge on see, et jalgpalli igapäevaselt mitte jälgivad inimesed ei saa väga lihtsalt kommentaatorid olla, kuid kuidas valmistavad ennast ette need, kes igapäevaselt justkui selle maailma sees elavadki? Ma valmistun nii, et ma töötan mängijate profiilid läbi, kes on mida teinud selle ajal, kes on teinud mida varem, eriti kui ma ei tea mängijad, eriti kui ma ei tea võistkondi, ma teen mingisugust, ma ei tea, noh. Pruge mänge tegin alagrupis näiteks. Ma teadsin, Mignolet ja paari venda veel ja siis noh, et seal on selgelt vaja ikkagi, nagu sa tahad mängijatega tuttavaks saada enne, kui nad väljakul jooksevad ja sa hakkad vaatama, et kes üldse milline välja näeb ja nii edasi, et sa ja välisma puhul nagu üllatavad palju, isegi tuntud võistkondade puhul ma igaks juhuks panen mingi, ma ei tea, ma ei oska praegu head näidet tuua, aga nagu panen selle mänge nime ja pronunciation ja kuulan, kuidas nagu hääldama peab, sest hääldused on asjad, mis ajavad Eesti inimesi päris närvi, ehk siis no Cristiano Ronaldot ma ei taha nagu õigesti hääldada, ei taha neid oosid uudeks muuta, aga nagu kui on tundmatu mängija, siis ma tahaks teda õigesti hääldada. Ja niimoodi, et pärast ei saaks kuskil tappa kommentaariumis. Ehk siis hääldused, mängijate eeld ja mängufaktid mingisugused, kõik mingisugused storylineid ja asjad. Et nagu eeldud, et sa saad teha liiga palju, sa kunagi ei tohiks kasutada ära kõiki fakte, mis sul on, sest muidu nagu, noh, ma arvan, et televaatajal on kurnav kuulata ja ta ei saa mängule keskenduda, kui sa ainult laad fakte pool tund järjest. Aga et need oleks sul olemas ja õiges kohas. Hiljuti tegin Praha Slavia ja Rotterdami Feyenoord mingisugust konverentsiliiga, siis veerandfinaalist oli. Need on kaks tuntud meeskonda, aga nagu ma tegelikult ju ei tea, kuidas neil sellel hooajal isegi läheb. Ma ju jälgi igapäevaselt Tšehhi liigat. Ma ühes pubis, kus juures käisin hiljuti, siis ma nägin millegi pärast nagu just eelmine Slavia mängu. Ma nägin mingi 15 minutit, sõin nagu vaadata isegi, mõtlesin, et oho, ma olen Slavia tervine mäng tegema, et see on isegi mulle praegu hea, ma siin olen. Aga ma ei ole kunagi näinud Tšehhis ühtegi Tšehhi liiga mängu Slavia esituses. Ma nagu ei tea tegelikult selle meeskonna kohta. Ma tean, mis klubi on Slavia, nende suuremaid saavutus ja nii edasi, aga ma pean ikkagi tegelikult korralikult läbi töötama, et see võtab paar tundi aega mängu päeval ikkagi. Kuna ma ikkagi igapäevaselt jalgpalli uudistega olen kursis ja tean, mis meeskondades toimub ja nii-öelda suuremate trendide ja uudistega ma ei pea vaeva nägema, siis minu tavaline jalgpallipäev algab seda, et tund aega enne jalgpalli kohtumist olen hiljemalt kohal stuudios kommentaatori boksis ja teen siis eeltöö vastavalt sellele mängule, et ju meistrite liiga UEFA ju omal poolt pakub väga palju erinevaid materjale selleks, et jalgpalli kommentaatori eeltöö oleks lihtsam samamoodi Bundesliga. Ma loen need läbi, ma vaatan võistkonna enda uudiseid, mingisuguseid statistikalehed võtan lahti erinevad, mis kõik nagu aitavad siis ka mängu ajal mul siis mänguks paremini nagu ettevalmistada või mängu ajal, kui midagi tundub, et eelnevalt loetust oleks kasulik välja tuua, siis ma seda teen. Ma kindlasti ei ole selline kommentaator, kes enne mängu kirjutab A4 täis ja siis loeb selle enne mängu ette. Pigem ma ei kirjuta midagi eraldi välja. Mul on see info olemas ja ma olen selle läbi lugenud. Ja kui sealt midagi on olulist, mis mulle endale meeldib ja on oluline, siis ma toon selle välja. Kui see ei ole nii oluline, et mulle oleks meelde jäänud, siis järjelikult ei pea seda ka televaataja teada. Ettevalmistus võib olla parimast parim. Pingutus suur ning töötahe metsik. Vaatamata 100%-lisele püüdlusele on alati neid, kellel jagub kriitikat. Seda kas põhjendatud või mitte. Kuidas üks kommentaator kriitikaga üldse toime tuleb? See on väga lihtne minu arust. Esiteks, kui sul läheb hästi, siis loodetavasti sul öeldakse, et sul läks hästi. Ja kui ei öelda midagi, siis ma saan aru, et ju siis ei olnud midagi erilist.
ja kui öeldakse halvasti, kui seda ütleb üks-kaks inimest kuskil suvalises Facebooki kommentaariumis või nagu Sokkereti foorumis või Sokkereti kommentaariumis või kus iganes, neid arvustatakse neid kommentaatorid, siis mul on tegelikult nagu jumala suva, ma saan aru, et see on ju vähemus, kes lärmab. Aga kui ta põhjendab ära ka, mida ta nagu, kui ta ütleb lihtsalt, et kredi see vooleid on, see on siit, et pange tooge need eelmised tagasi, siis mul on jumala suva sellest. Aga kui teile on põhjendatud ka, mis ma halvasti tegin, siis ma nagu analüüsin ennast, kas ma mõtlen, kas ma tegelikult tegin halvasti, võibolla kuulan üle mingid kohad. Kui on argumenteeritud nagu see negatiivne kommentaar, see on jumala fine. Ja kõige parem on siis, kui minu jaoks nagu olulised inimesed, kas siis lähikondsed või nagu selle alaga väga hästi kursis olevad inimesed mind arvustavad, kas siis positiivselt või negatiivselt ja seda ma võtan alati kuulda. Suvi toob Viaplaysse nii Eesti koondise kui ka Premier League. See tähendab, et Rasmus Voolaid saab kommenteerida liigat, kus mängib tema lemmikvõistkond Liverpool ning Ott Järvela saab teha midagi, mida siiani oma 15-aastase karjääri jooksul teha pole veel õnnestunud. See teeb minu rõõmseks. Ma igaks juhuks nagu siin mul on võimalus seda ära öelda, siis ma nagu kindlasti ei taha olla see event, kes nagu võtab Liverpooli mängu kõik endale esiteks ja siis hakkab neid nagu, et Liverpool on hea, teised on halvad. Ma nagu, noh, ma tahan olla kindlasti nagu objektiivne. Aga see on tore, enda lemmik meeskonda esiteks on palju lihtsam eeltöö. Ma pean palju vahem vaeva nägema, sest ma olen nagu igapäevaselt Liverpooli asjades sees. Ma tean Liverpooli uudiseid, kõik ei kuulu, et mängijaid nagu, noh, ma teen Salal ja Aleksander Arnoldil vahet, kui ülevalt nagu pilt tuleb ja nad on sama ääre peale samasuguse sõngu, aga ma tunnen nad ära. Loomulikult teeb rõõmseks, tore teid asju on ikka tore kommenteerida. 1992. aasta kodumängul Eesti Sveits 06. Ma olin 9-aastane poiss, isaga läksin, see oli minu esimene Eesti koondise mäng. Et nüüd juuni alguses, siis 30 aastat hiljem, jah, esimest korda televisioonis Eesti koondise mängu ma kommenteerin ja see on kahtlemata noh, professionaalses mõttes tähtis hetk, tähtis sündmus ja tähtsad sündmust spordiajakirjanikud tähistavad teatavasti niimoodi, et teevad kõike täpselt nii nagu alati. See on kõige kindlam viis, et midagi ei lähe bussi, vaid tuleb tavapärane kvaliteet. Selleks, et Otti, Kasperi, Rasmuse ja Silveri tausta veel natuke avada, küsisime ka kõigilt neljalt viis lihtsat küsimust, millele said nad kõik vastata ühe sõnaga. Suurim üllatus oli vast see, et kõik mehed eelistavad Cristiano Ronaldot Messile. Ilmselt tuleb ühel hetkel sel teemal veel üks pikem vestlus maha pidada.